70%-l Tallinna teenindussektorist esineb rikkumisi teenindushindade esitamisel. Samas on tarbijal ka keeruline aru saada, kuidas üks või teine teenuse hind kujuneb. Olukordi, kus hambaravi või autoremont kujuneb oodatust kallimaks, tuleb ette väga sageli. Põhilised murekohad teenuse tarbija jaoks tekivad sellest, et hinna osas on jäetud kokku leppimata või algsele hinnale lisandub veel miskit juurde nõnda, et lõpphind kujuneb tunduvalt kõrgemaks. Võib-olla hambaarsti juures tõepoolest on. Seal nagu ei räägita eriti nendest hindadest, mis see teenus tegelikult maksab ja kõik selgub alles siis, kui sa oled selle teenuse juba kätte saanud ja kui arve esitatakse. Muidugi näiteks vana auto puhul, kui oli, nad rääkisid värvimisest, oli vaja väikest roostet seal üle värvida. Ütlesid algul ühe hinna, aga pärast selgus, et oli rohkem kui kahekordne. Autoteenindus ongi selles mõttes tüüpnäide, kus väike parandustöö võib kujuneda hirmkalliks teenuseks. Siin mängib rolli valdkonna spetsiifika ja kedagi otseselt petta ei soovita. Päris niisama ikka juurde ei panda, et eks kõik tahavad oma klienti hoida. Kui see hind tõuseb, siis võib ju olla mingi varjatud vigastus, et kui on auto suuremat sorti avariid teinud, ega siis ei ole kõik vigastused näha. Baltic Hair Studios öeldakse, et näiteks värvimise hind kujuneb värvi grammi hinna järgi. Kui kliendi juuksid nägemata, on võimatu täpselt lõpphinda öelda. Telefoni teel ei oska ma kunagi ju öelda selle peale, kas sul on lühikesed juuksed, paksud juuksed, pikad juuksed, õhukesed juuksed. Mina omast kogemusest juba olen täiesti olnud sellega, et telefoni teel klient ütleb, et mul on õhukesed õlgaden juuksed ja tuleb tegelikult ja tal on kolme inimese juuksed peas, aga ta ise arvab, et need on õhukesed. Nii Artelli autoremondi töökoda kui ka Baltic Hair Studio on teenindussektori eeskujulikud näited, kus hinnad on kuvatud ja klienti hoiatatakse ka võimaliku kallima hinna eest. 70%-l Tallinna teenindusettevõtetest on aga mingil moel rikkumisi hindade esitamises. Kas see ole ettevõtetel üldse hinnakirja või on see puudulik või on märgitud teenuse hind alates? Hind peab olema kuvatud lõpphinnana, et tarbija saab juba enne teenust saamist teada, mida ta selle teenusest maksma peab. Ja juhul, kui näiteks mõne teenuse puhul ei ole võimalik panna konkreetselt hinda, sest komponentel seal teenusel nii palju, siis tuleb need komponentid eraldi välja tuua. Lisatööde osas ja võimaliku hinnatõusu osas tuleb kindlasti inimesi ka teavitada. Teenuse osutajal siis ennem kui ta hakkab tegema mingit lisatööd, et anda sellest tarbijale teada, et tarbija saab siis otsustada, kas ta siis soovib seda lisatööd või ei soovi, sest sellega kaasneb ka lisakulu. Mis iganes mured aga siin kohal tekivad, saab pöörduda Tallinna tarbijate nõustamise infopunkti või Tallinna ettevõtlusameti tarbijakaitse osakonna teenistuse poole. Jätkame nüüd aga looduse radadel. Tänavu avati looduskaitse kuu Tallinna loomaaias. Eerik Kumari preemia anti kirja ja rännumehele Hendrik Relvele. Loomaaia uudiseks on täna aga see, et just praegu rajatakse Kagu-Aasia vihmametsa, mis saab valmis järgmisel aastal. Looduskaitse kuu avamisüritusel Tallinna loomaaias osales Eesti Vabariigi president Alar Karis ja keskkonnaminister Erki Savisaar. Paarkümmend aastat, paar sada aastat, paar tuhat aastat. Ikka näeme, et Eesti looduses on muutunud palju. Püsiv ja muutuv Eesti looduses on tänavuse looduskaitsekuu teema. Eesti loodus muutub nii võõrliikide tulekuga kui kliimamuutustega. Omajagu muudab loodust aga inimene ise. Eerik Kumari nimelise preemialaureaadiks sai rännu- ja loodusmees Hendrik Relve. Meie metsad, kui järele mõelda, ei olegi nii väga looduskooslused. Nad on juba mitusad aastat olnud pool looduslikud kooslused, ei pärand kooslused selles mõttes, et meie esivanemad, ka mõisnikud ja kõik on metsas tegutsenud, seal on puid raiutud, seal on jahti peetud ja selles mõttes võiks nimetada suuremat osa meie metsadest pärand kooslusteks. Tallinna loomaaias on nüüd veel üks kuum koht, Kesk-Aasia vihmametsi tutvustav maja. Tõsi, praegu on ainult hoone peaaegu valmis, ent elustik ja mets ise tulevad alles järgmiseks aastaks. Ilmas looduskaitselise tegevused ei ole loomaaja lõigustust. Kui me võtame looduskaitse alla ka kõik see, mis puudutab loodusharidust, inimestele väärtuste selgeks tegemist, mis on meist suuremad ja olulisemad. Looduskaitse kuul räägitakse põlistest elupaikadest nagu sood ja metsad, nende kujunemisest, hoidmisest ja taastamisest. Ühest küljest me püüame loodust nii-öelda säilitada ja kaitsta seda, mida me näeme täna, aga teisest küljest looduse täiesti normaalne elukäik on see, et ta muutub. Ta on muutunud minevikus ja kindlasti muutub ka tulevikus.
ja selle kaitse korraldamisel me peame kuidagi nende muutustega arvestama ja kohanema. Lisaks Eerik Kumari preemiale anti üle ka Eesti looduskaitsemärgid ja noore looduskaitsemärgid. Tallinnas töötuna arvel olevatest inimestest ligi 10% moodustavad ukrainlased. Erialase töö leidmine on keeruline, kuid mitte võimatu. Suur osa Ukraina põgenikest töötab kaubanduses, samas erialast tööd on kõige rohkem saanud meditsiinitöötajad. Ka kosmeetiku eriala on rahvusvaheliselt hinnatud üle maailma. Ehedaks näiteks sellest, kuidas oma unistuste tööd teha, on aga paari kuu eest Tallinnasse tulnud särasilmne kosmeetik Ljubov. Tänase seisuga on Eestis töötuna arvel pea 6000 Ukraina sõjapõgenikku. Üle 50% ehk ligi 3000 nendest Tallinnas ja Harjumaal. Viimase kuu aja jooksul on ukrainlaste tööle rakendumise protsent järjest kasvanud. Enamasti leiavad sõjapõgenikud tööd toitlustuses, majutusasutustes ja kõige sagedamini kaubanduses. Peamiselt Prismas, Selveris, Maximas ja Rimis. Rimis siis töötab täna umbes 50-60 selle vaheses tublid ukrainlast. Üldjuhul nad on ikkagi kaubapaigutajad, aga esineb ka tublisid ja julgeid, kes siis on kassas, aga on ka tootmises, ei saa midagi öelda, pagarite ja ametikohal. Ainuke raskus on see, et meil täna eestlased kõik ei räägi venekeelt, eks ju, et noh, me suhtleme venekeeles oma vahel. Kui kuidagi ei saa, siis Google aitab. Meie majas nüüd kõik on väga hästi sisse sulanud, kõik võtsime omaks nad täpselt nii nagu nemadki meid. Enamus Rimis töötavatest ukrainlastest on kõrgharidusega naised, kelle ei ole õnnestunud leida erialast tööd. Erialast tööd on eeskätt leitud aga tervishoiusektoris. Me tegelikult igapäevaselt praegu uurime neid võimalusi, et kus on võimalik kvalifikatsiooni nõuetega tulla vastu ja võimaldada, mis võib-olla varem oli hästi niimoodi paindumatud, aga me praegu näeme, et äkki on nagu võimalik seda teha. Ja me näeme väga hästi, et ka tööandjad tegelikult kogu aeg neid võimalusi otsivad. Ja täpselt nii sama nagu kaubanduses, sul on kas või kassas, on inimene, ta küll veel eesti keelt ei oska väga palju, iga päev õpib, aga tal on vähemalt see märge või silt, et kui tarvis küsida täpsemalt, et siis saab kolleegi käest küsida. Särtsakas ukrainlanna Ljubov teeb Tallinnas aga oma unelmate tööd. 14 aastat kodumaal kosmeetikuna leiba teeninud naine leidis siin esialgu töö ühes ilusalongis, kuid täna rendib ta juba oma ruume ning vaikselt on tekkimas ka püsiklientuur. Сейчас, возможно, клиентов не так уж много, но это только старт. Я всего лишь здесь 2 месяца. Я понимаю, что люди многие не знают мою работу. И сейчас моя работа показать, как я работаю, и, соответственно, показать себя с лучшей стороны, чтобы клиенты с Эстонии были не разочарованы в нашей работе. Ljubovi sõnul on siinsed inimesed talle palju toeks olnud ning oma tulevikku näeb naine just Tallinnas. Kas tõesti ei oska autojuhid suunatuld kasutada? Tänasel vaatlusel näis, et rohkem kui pooltel Tallinna roolikeerajatel oleks aeg autokoolis lisatunde võtta. Liiklusohutust silmas pidades on suuna näitamine linnas liigeldes lausa elulise tähtsusega. Kas teie teadsite, et see kang siin, mida ma just katsusin, näitab autol suunatuld? Jah. Sellega saate teistele liikletele teada anda, kas te pöörate paremale või vasakule ja sellega liiklusohutust suurendada. Tänasel vaatlusel selgus aga, et vähem kui pooled pealindlased teavad selle kangi olemasolust või nad lihtsalt ei soovi seda kasutada. Liiklusseaduse paragrafi 39.1 järgi on autojuhil kohustus anda õigel ajal suunamärguannet, kui manöövrid sooritatakse. Selle all loetakse, mis iganes pööret või rajavahetust. Meie tänasel vaatlusel selgus, et ülimalt läbisõidetaval Sõpruse puiestee ja Tamsaare tee ristmikul teevad seaduse järgi seda õigesti vähem kui pooled autojuhid. 20-minutilises ajavahemikus näitas pöördel suunatuld 48% autodest ja näitamata jättis selle 52%. Hoopis hullemgi oli seis suunda muutval peateel Vääna tänaval. Siin Vääna tänaval võiks politsei nii mõnegi trahvi väänata, sest 17 vaadeldud autost vaid üks näitas suunatuld ja seegi muideks oli sõiduõppeauto. Kuid rahvaküsitlusel kinnitasid kõik meile just kui ühest suust, et selles paigas peab suunatuld näitama ja nad näitavad ka. Peade suund nii-öelda ja seal on nagu nii-öelda suuna kasutamise kohustus. Üldiselt peaks, kui see peade suunda muudab. Kas teie näitate? Jah. No ausalt. Ausalt näitan, jah. Selles mõttes, et mul on see siia maani meeles, et autokooli õpetaja rõhutas seda. Muutuva suunaga peateed ja ringteed on probleemsed kohad ka sõiduõpetajate sõnul. No põhiliselt kohad on ikkagi need, kus siis peatee muudab suunda. Märk on olemas, et peatee muudab suunda, siis tihti peale see suund ikkagi ei tule.
siis noh, mõnikord on ka, tekib segadus ringteedel minekuga, et õpilased tahavad panna ringteele minnes juba suunatule ja siis teine kui tunnustavad, nagu, kui lähevad ringteelt välja, siis nad ei pane suunatuld. Võib eeldada, et suunatule mitte näitamise üheks põhjuseks on rahaline kokkuhoid. 2-eurose kütuse hinna puhul oleks suunatulede kasutamise aastane rahaline väljaminek kütusele 1,30 €. Politsei tuletab kõikidele sõidukijuhtidele meelde olla liikluses viisakas ja käituda nii, nagu soovite, et ka teised teiega käituksid. Näidake eeskuju ja kasutage suunatuld. Tallinna Toomkiriku kullatud tornikuul sai täna pidulikult pühitsetud ning asetub peagi tagasi oma ajaloolisele kohale. Toomkiriku tornikiivri restaureerimisprogrammi jätkub ning varsti saab iga üks Tallinna kõrgeimat tornitippu taas säramas näha. Tallinna Toomkiriku tornikiivri esimeste renoveerimistööde käigus tehti korda katus ning toodi alla tornitipu detailid. Nüüdseks on üle kullatud kiriku tuulelip ja tornikuul. Kui tornimuna 3 kuud tagasi renoveerimiseks alla võeti, oli seal näha erinevaid ajajälgi. Lisaks kuuliaukudele olid linnud ja ilmastikolud teinud oma töö. Tornikuuli kuldaja sõnul kulus kuulile üle 1200 kuldlehe. Aasta tegid seda töö ja pidime seda ikka kõvasti lihvima enne. Peale seda, kui me saime vähem pinda siledaks, siis saime juba kuidagi proovida seda kulda ka liimida. Tellisime Saksamalt kuldlehte. Ja hakkas töö pihta. Tegime seda kaakisti. Tallinna Toomkiriku hoone valmis aastal 1240, mis on Tallinna siluetis oluline visuaalne roll ning see on ka linna kõige vanem säilinud hoone. Tornikuuli pühitsemisel selgus, et tornimunal on säilitatud erinevatel ajajärkudel tekkinud püssikuuli lohud. Tõepoolest, et kui kuldaja kõneles seda, et linnud teevad ülevalt poolt, kriibivad ja nemad lasevad liugutorni kuuli peal, tõesti hakid, harakad ja varesed ja kajakad oskavad liugulasta ja rõõmu valmistada, siis inimene oskab püssist lasta ja need kuulid on kõik sealt altpoolt ehk siis näha, et märki saada. Torni kuuli pühitsemisel pandi ajakapslisse euromündid, päevaleht, Eesti kirikuleht, luterliku kiriku vapimärgid, remondist välja ilmunud 130-aastaste kirjade ja dokumentide koopiad ning dokument koos kohal viibijate nimedega. Tornitipu detailid asetatakse kirikuotsa tagasi, kui on piisavalt tuulevaikne ja päikseline ilm, et need kaunilt oma kohal säraks.